السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبه نستعين على أمور الدنيا والدين الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد الحمد لله كما kita lanjutkan dari داري kita كتاب منهج الإمام الشافعي في إثبات العقيدة Sampai di mana kemarin? Kita terakhir baca. Set. Nah. Baik. Kita mulai saja dari sebelumnya biar nyambung sedikit dari halaman 87. Tsumma dzakara al-adillata ala wujubi tahkimil kitab sunnah. Nah. Kita mulai dari situ. Fadhal Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa mawalahu wa Wa قال الشيخ دكتور محمد بن عبد الوهاب الأقيل رحمه الله رحمة واسعة في كتابه منهج الإمام الشافعي رحمه الله تعالى في إثبات العقيدة ثم ذكر الأدلة على وجوب تحكيم الكتاب والسنة وأنه لا يجوز لأحد مخالفتها فقال قال الله تعالى Allah Al-Zawaj Jal. Di Nabihi Alaihi Salatul Salam. Itu. Ma. A. Uhi. I. Lai. Kami. Robbik. Di. Makam. A. Ya, H. R. W. A. N. I. Ini masih pada pembahasan pada Mabhas as asalis dari buku kita pembahasan yang ketiga yaitu usul asy-Syafi'i fi isbatil aqidah ya usul al-Imam asy-Syafi'i rahimahullah di dalam menetapkan akidah nah, sebagaimana kemarin kita sudah melanglang buana bagaimana beliau al-Imam asy-Syafi'i rahimahullah ya menetapkan uh, akidah dan sudah kita sampaikan bagaimana uh, Permasalahan ilmu kalam berkaitan dengan masalah akidah tersebut maka kita lihat bagaimana beliau al-imam asy-syafi'i rahimahullah menetapkan akidah apakah beliau termasuk orang-orang yang menetapkan akidahnya seperti orang-orang ahlul kalam filsafat ya yang mana mereka lebih mendahulukan akal merubah nas dan lain sebagainya ya sebagaimana yang juga dinisbahkan oleh sebagian orang kepada Al-Imam Syafi'i rahimahullah nah ini kemarin kita juga sudah menyebutkan, sudah membaca e, sepintas lewat tentang e, bagaimana wajibnya bagi seorang muslim untuk kembali kepada Al-Quran dan sunnah Nabi yang mulia s.a.w dan kemarin e, pada asal yang pertama dari mabhas ini, kata beliau mendahulukan ya al-iltizam bil kitab wa sunnah ya berpegang teguh dengan al-Qur'an dan sunnah dan mendahulukan keduanya atas akal ya nah ini salah satu usul al-Imam Syafi'i ya berpegang teguh dengan al-Qur'an dan sunnah dan mendahulukan al-Qur'an dan sunnah ini daripada akal ya nah kata beliau setelah menyebutkan tentang bagaimana wajibnya kita kembali kepada al-Qur'an dan sunnah ya summa dzakar al adillah ala wujub tahkim kitab wa sunnah lalu al imam syafi'i rahimahullah menyebutkan tentang dalil akan wajibnya berhukum ya kepada al quran dan as sunnah Ya, wa annahu la yajuzu li ahadin dan tidak boleh bagi seorang untuk menyelisihinya, itu menyelisih Al-Qur'an dan Sunnah Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Apa dalil dibawakan oleh Imam Syafi'i? Qala Allah Ta'ala li Nabihi alaihi salatu wassalam. Itu firman Allah yang Allah ucapkan katakan kepada nabinya yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Ya, apa dia? Di dalam surah Al-An'am ayat 106. Ya, ittabi' ma uhiya ilayka. Ya, ittabi' ma uhiya ilaika min rabbik. Allah katakan ikuti oleh muwahi Muhammad apa yang kuwahyukan kepadamu ya min rabbik atau uhiya ilaka min rabbik ikuti oleh muwahi Muhammad apa yang diwahyukan oleh rabbmu kepadamu nah ayat ini jelas ayul ikhwah Perintah Allah kepada Nabi yang mulia SAW hanya untuk mengikuti Allah semata. Mengikuti apa yang diturunkan. Tak lebih daripada itu. Maka kita lihat Nabi alaihi salatu wassalam sebelum diangkat menjadi nabi dan rasul. Dia enggak tahu apa yang harus dia sampaikan. Ya, dia enggak berbicara, enggak berkata. Dan dia tahu itu adalah kebatilan yang dilakukan oleh orang kafir Quraisy, menyembah berhala. Tetapi dia tak pandai apa yang harus dia katakan kepada orang kafir Quraisy. Dia diam. Ya, Nabi saw diam, tetapi mengingkari Ya, apakah Nabi alaihi salatu wasalam tegak dengan sendirinya lalu memikirkan apa yang harus dia katakan, apa yang harus dia lakukan? Tidak. Sampai beliau diangkat menjadi nabi dan rasul dan beliau hanya melaksanakan sesuai dengan perintah. Apa yang belum diperintah oleh Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam diam sampai turunnya perin, perintah. Dia perintah untuk menyampaikan, dia menyampaikan. Ketika awal dia jadi nabi saja, belum diutus jadi rasul. Maka beliau sudah tahu dia diutus oleh Allah yang datang kepadanya malaikat Jibril. Lalu Nabi saw tegak berdakwah enggak sampai turunnya surat al Mudassir. Turun surat al Mudassir. Ya Allah katakan katakan kepada dia Qum faandir. Ya tegaklah berikan peringatan. Warabbaka fa'kabbir dan Rabbmu agungkan. Maka di saat itu Nabi saw kumpulkan. Ya, karib kerabat terdekatnya mulailah dia berdakwah mulailah dia mengingkari tuhan-tuhan mereka disebutkan aku nabi dan lain sebagainya demikian beliau nabi sallallahu alaihi wasallam ya dan Allah katakan juga wa anihkum bainahu bainahum bima anzalallah wa la tattabi ahwaahum ya dan hendaknya engkau wahai Muhammad berhukum di antara mereka sesuai dengan apa yang Allah turunkan Artinya jangan kau berhukum dengan akalmu, dengan pendapatmu, ijtihadmu, tidak. Tapi dengan apa? Dengan apa yang Allah turunkan kepadamu, Al-Qur'an, wahyu. Wala tattabi' ditekankan oleh Allah. Wala tattabi' ahwa'ahu. Dan jangan kau ikuti hawamu. Ya, jangan kau ikuti hawa nafsumu. Ya, ditawarkan oleh orang kafir Quraisy tawaran-tawaran dunia ketika beliau sibuk mendakwahkan ya kepada tauhid ya mengatakan tak layaknya disembah selain daripada Allah ya sampai orang kafir Quraisy geram karena di sana ada Abu Talib yang membela nya ditawarkan kepadanya wanita disebutkan jika engkau ingin jabatan akan kami berikan kepadamu ya jabatan jika engkau ingin wanita, akan kami nikahkan dengan wanita yang tercantik di negeri ini. Jika engkau punya harta, akan kami kumpulkan harta kami hingga engkau menjadi orang terkaya. Tak diterima oleh beliau. Ini hawa ayol ikhwah. Dia bisa tinggalkan dakwahnya. Lalu dia ambil satu di antara tawaran tersebut. Tapi tak dilakukan oleh beliau SAW. Dia hanya menjalankan perintah Allah. Apa yang Allah suruh, dia laksanakan. Nabi SAW saja ya melaksanakan sesuai perintah. Lalu bagaimana dengan kita ayuhal ikhwah? Tentunya tak ada layak sama sekali kita berbicara dengan akal, dengan hawa, dengan ucapan fulan fulan. Sesuai dengan apa yang Allah perintah nabinya, itulah yang Allah perintah kepada kita. Mengikuti apa yang Allah turunkan, Allah yang Allah wahyukan. Ya, nah demikian. نعم تفضل ثم جاء ثم جاء قوم فسألوه عن أصحاب الكهف وغيرهم فقال أعملكم أعلمكم أعلمكم غدا يعني أسأل جبريل ثم أعلمكم أعلمكم أعلمكم, أعلمكم. فأنزل الله عز وجل وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غُدًى إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ وَذُكْشُرْ رَبَّكَ إِذَا نَسِيتُ ya, Datang kepada beliau s.a.w. seorang ya, Orang musyrik datang Datang kepada Nabi s.a.w. menanyakan tentang ashabul kahfi Ya Pertanyaan ini muncul dari orang musyrik ketika mereka datang kepada Yahudi. Ya, orang Yahudi banyak ilmunya karena pernah diturunkan kitab. Datang mereka kepada Yahudi. Apa yang harus kami lakukan menghadapi Muhammad itu? Kata Yahudi, tanyakan hal ini kepada beliau. Ya. Ini tidak akan ada yang dapat menjawab kecuali seorang nabi. Datanglah mereka kepada Yahudi. Afwan, datanglah ya apa namanya orang musyrik ini tadi setelah dapat bekal dari Yahudi dia datang kepada Nabi. Ya, menanyakan tentang apa? Ashabil Ashabal Kahfi, tentang pemuda yang tertidur di dalam gua. Tiga pertanyaannya tentang ruh, tentang pemuda yang tertidur di dalam gua dan tentang raja yang dahulu pernah berkuasa di dunia ini, perjalanannya ke seluruh pelosok dunia. Ya, itu tak akan dapat menjawab kecuali Nabi. Ya. Nah, Nabi SAW apa kata mereka tadi kepada orang ini? Sudah punya ilmu Nabi SAW? belum? Dia katakan faqala a'lamukum gadan, besok aku beritahu kepada kalian. Artinya apa? As'al Jibril summa alamakum. Aku akan bertanya kepada Jibril lalu akan kuberitahukan kepada kalian. Ya, kata Nabi SAW Baik, perhatikan ayuhal ikhwah Apakah Nabi SAW menjawab? Berusaha untuk menjawab? Ya Kira-kira memberikan jawaban-jawaban Apa kira-kira? Mungkin juga pernah terdengar dari orang-orang yang pernah berbicara Karena kisah itu juga turun-temurun Enggak Beliau tangguhkan jawaban Besok kan ku sampaikan kepada kalian Maknanya aku akan bertanya kepada Jibril terlebih dahulu. Nah, tetapi Nabi saw saat itu lupa mengucapkan apa? Insya Allah. Akhirnya ditangguhkan wahyu oleh Allah. Besok tak turun wahyu. Ya, besoknya lagi tak turun juga. Sampai sebulan <tuh> wahyu tak turun. Sebagian orang-orang yang ragu sudah mulai tampak. Ya, dia ragu terhadap Nabi yang mulia saw yang lemah imannya, ragu. Ini benar-benar nabi apa tidak? Karena nabi dia tahu jawabannya. Sampai setelah sebulan barulah turun surat Al Kahfi menjawab tiga pertanyaan tadi tentang ashabul kahfi kisah zulqarnain dan tentang masalah ruh dijawab dengan turunnya surat al-kahfi ayat ini Allah katakan di antaranya apa wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadah jangan kau mengatakan ya sesuatu bahwa aku akan melakukannya besok ya illa ayyasha Allah kecuali dengan kehendak al Allah katakan insyaallah ya karena masa besok itu bukan milik kita milik siapa milik Allah hatta nabi SAW alaihi wasallam tak bisa tak memilikinya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak memilikinya, apatah lagi kita. Ya, waskur rabbaka idza nasita. Sebut nama Rabbmu ketika engkau lupa. Ayol ikhwah zani Allah Demikian beliau alaihi salatu wasalam tidak berkata-kata dari hawa nafsu. Wa ma yantiqu anil hawa. In huwa illa wahyun yuha. Tidaklah ia berkata-kata dari hawa kecuali wahyu yang diturunkan kepadanya. Bahkan Allah mengancam Nabi alaihi salatu wasalam jika dia berkata-kata dengan hawa nafsu. Apa kata Allah? Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadnahu wala akhasna minhu bil bil yamin. Thumma laqatna minhu al-watid. Kalaulah seandainya Muhammad itu berbicara, ya dengan akalnya, hawa nya semata, akan benar kami ambil dengan tangan kanan kami, lalu kami potong urat nadinya. Diancam oleh Allah jika dia berbicara dari hawa, nafsu. Naiwal ikhwazanillahhu ayyakku. Ini wajibnya kembali kepada Al Quran dan Sunnah. Oleh karenanya salaf dahulu. Apabila dia berbicara baik masalah akidah ataupun masalah-masalah berkaitan dengan masalah furu'iyah, ibadah, setiap masalah dalil. Masalah dalil, masalah dalil. Ya, sebagaimana kita jelaskan kemarin. Masalah dalil, masalah dalil. Ya, beda dengan orang sekarang dalil satu bicara sejam, dua jam. Ya, satu dalil bisa diurai satu jam. ambil koran berita ini dan lain sebagainya penjabaran syarah dari ayat ini ya Allahul Musta'an baik naam wajahat wajahat umroatun wajahat hu imroatun imroatu ausil bin suamit tashku ilaih ausan palam yujibha hatta anzalallahu azza wa ada sami'allahu qaulal lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah tashtaki ila baik juga dalam kisah yang lain wanita ya istrinya Aus bin Samit datang kepada Nabi SAW alaihi wasallam mengadukan tentang suaminya yang telah menziharnya ya kan ayat zihar nih Ustaz nah. ya menziharnya zihar ya apa zihar yaitu ucapan orang Arab dahulu yang biasanya dia murka sama istrinya dia katakan ya punggungmu seperti punggung ibuku maknanya haram ku sentuh engkau seperti haramnya aku menyentuh ibuku ya ini dosa ayul ikhwah yang dulu diucapkan oleh orang Arab nah Aus ibn Samit mengatakan ini kepada siapa istrinya datanglah dia mengadu kepada Nabi yang mulia s.a.w ke rumah Nabi Wasallam. Di saat itu di kamar atau di rumahnya Aisyah radhiyallahu anha. Dia berbisik dengan Nabi alaihi salatu wasallam, bisikan yang tak terdengar Aisyah saja yang ada di samping enggak terdengar. Ya, maka turunlah ayat qad sami Allahu qaulal lati tujadiluka fi zaujiha wa tashtaki ila Allah. Ya, sungguh Allah mendengarkan ucapan seorang ya, yang berbisik kepadamu wahai Muhammad yang mengadukan tentang suaminya watashtaki ilallah dan dia pun mengadu kepada Allah ayol ikhwah ya disebutkan oleh beliau sini falam yujib Nabi SAW awalnya di saat ia datang belum turun tentang bagaimana keputusan tentang zihar di dalam agama ini hukum Maka Nabi alaihi salatu wasalam tidak memberikan hukum atau menetapkan hukum kepada wanita ini apa yang harus ia lakukan Ya hatta anzalallah sampai turunnya firman Allah di dalam surat ya al-mujadalah ini atau al-mujadilah ini ya barulah jelaskan di situ bagaimana hukum zihar apa konsekuensi yang dilakukan oleh laki-laki yang menzihar istrinya dan lain sebagainya turun ayat itulah jawabannya. Sebelumnya ada jawaban dari Nabi SAW untuk dia, tak ada jawaban. Karena Nabi SAW leisa mutaqawwilan. Nabi SAW bukan orang yang mengada-ngada, yang berasal dari ucapannya, hawanya, keinginannya, enggak. Tapi menunggu apa? Wahyu ayol ikhwah Ada wahyu dia berkata dengan wahyu. Nah demikian. Nama wajah al ajlani. Wajah al ajlani yaqzifu imra'atahu qala lam yanzil bi kuma wantazir wantaziril wah lamma nazala da'a huma fala fala in fala ana bainahuma fala ana bainahuma kama amara Allah azza wa jalla baik datang pula seorang ajlani ya dari suku ajlani seorang laki-laki datang dia bersama dengan istrinya dia tuduh istrinya berzina ya dia tuduh istrinya berzina mungkin dia lihat istrinya berzina ya tapi tak ada saksi dia saksikan dia lihat istrinya berzina di hadapan matanya nasallahu al afwa wal afiyah ya tapi tak ada saksi sedangkan saksi perzinahan berapa orang empat dua. empat laki-lakinya ya saksian yang dilihat oleh mata kepala baru bisa ditegakkan had Nah, situ enggak ada. Dia lihat istrinya. Apa yang harus dia lakukan? Dia datang kepada Nabi SAW. Ya, bersama dengan istrinya. Dia katakan istrinya telah berzina. Nabi SAW, Nabi SAW jawab, berikan fatwa kepada dia? Tidak. Lam yanzil kuma. Belum turun ayat tentang kasus kalian ini. Ya, kata Nabi SAW. Wantadiril wahya. Tunggu wahyu. Ya, tunggu wahyu. Falamma nazala da'ahuma. Tatkala wahyu turun dipanggil oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka berdua, suami dengan isteri tadi. Fala'ana bainahuma kama amarahullah. Maka Allah pun apa namanya Allah apa namanya perintahkan atau ber apa namanya bermula'anahlah mereka. Ini disebut dengan kasus li'an dalam bab fikih. Bagaimana hukum terjadi di antara mereka berdua? Apa kasusnya? Bagaimana keputusannya? Bagaimana kedudukannya? Apa yang harus mereka? Konsekuensi yang terjadi di antara mereka Dijelaskan oleh Nabi oleh Allah di dalam ayat. Nah demikian ayat, ikhwah. Ya dijawabkan oleh Nabi sebelum tidak sampai turun wah wahyu. Nah wakala wakala lini Nabihi wa anikhum bainum bima anzal Allah. Wakala يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق نعم وليس وليس يؤمر أحد أن يحكم بحق إلا وقد علم الحق ولا يكون الحق مقلوما إلا أن الله نصا أو دلالته من الله فقد جعل الله الحق في كتابه ثم سنة summat summa sunnatan nabiyhi sallallahu alaihi wasallam falaisa tanzilu bi ahadin nazilatun illa wal kitabu yadullu alaihi ma alaiha nasson aw jumlatan summa yubayyinu murada mimma, anz, mimma anza nasson baik Wa qala linabiyhi Allah berfirman kepada nabinya. Ini ayat juga yang kita baca tadi wa anihkum bainakum bainahum bima anzalallah. Hendaknya engkau wahai Muhammad berhukum kepada mereka sesuai dengan apa yang Allah turunkan, mana dengan Al-Qur'an. Ya, bahkan Allah juga pernah memerintahkan kepada Daud. Apa kata Allah? Ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Ya, kami telah menjadikan engkau berkuasa di bumi. Ya fahkum bainan nasi bil haqq berhukumlah engkau di antara manusia dengan hak dengan benar Nah kata beliau wa laisa yu'mar ahadun an yahkum bi ya illa waqad al haqq Tidaklah seorang diperintah untuk berhukum dengan hak kecuali orang yang mengetahui yang hak Ya siapa mereka ahlul ilmi yang menguasai dalil Quran dan sunnah Ya, wala yakunul haqq ma'luman illa anillah. Dan tidaklah hak kebenaran tersebut ayuhal ikhwah jelas kecuali yang datang dari siapa? Dari Allah Subhanahu wa taala. Nassan aw dalalah min Allah. Baik secara nas konteksnya atau dalalah tunjukannya. Ya, yang terkadang dijelaskan oleh Nabi atau dipahami oleh para salaf, para sahabat tentang ayat tersebut. Bakat jahal Allahul Hakafi kitabih, Ya, sungguh Allah telah menjadikan kebenaran itu ada pada kitabnya. Ya, kebenaran yang mutlak, yang tidak ada kebatilan mimbai niadai walamin khalfi, baik depannya ataupun belakangnya. Ya, turun dari siapa? Dari Allah Subhanahu Wa Taala. Suma sunnah Nabihi, kemudian kemudian sunnah Nabinya sebagai penjelas. Sunnah juga merupakan wahyu yang juga dari Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Allah sebutkan wa mayantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha ya tidaklah dia berkata dengan dari hawanya kecuali wahyu oleh karenanya sunnah juga merupakan wahyu ayuhal ikhwah ya apabila sahih riwayat sebuah hadis dari nabi SAW maka dia benar ucapan nabi ya datang dari Allah Subhanahu wa taala tidak diragukan kebenarannya falaisa tanzil bi ahadin nazilaton illa wal kitabu yadullu alaiha nassan aw jumlatan Tidaklah terjadi ya kepada seorang pun sebuah kejadian kecuali Al-Qur'anul Karim telah menunjukkan hukumnya berkaitan dengan kejadian tersebut baik secara konteks jelas qathi ataupun secara jumlah garis besar ya sudah datang oleh karenanya kejadian yang terjadi di masa Nabi dan yang terjadi para sahabat Nabi yang mulia saw kejadian itu semuanya ayat ikhwah yaitu untuk menjelaskan kepada manusia hukum ya oleh karenanya terjadi perzinahan di masa Nabi antara sahabat pencurian ya dan lain sebagainya kasus-kasus ya yang buruk terjadi Lalu dibuatkan hukum Dijelaskan hukum Kemudian ditegakkan Jika ada hukuman di dunia bagi dia Ditegakkan untuk dia Ya Jika tidak ada disuruh dia taubat dan lain sebagainya Dan demikian ayu al-ikhwah Ya Jelas Nas menyebutkan Summa bayyana al-murad Mimma anzal Allah Mimma anzal nassan Lalu dijelas Yubayyinu al-murad Lalu Nabi SAW menjelaskan Maksud Jika ayat tersebut datang secara jumlatan secara global, secara garis besar yang mungkin para sahabat tidak langsung dapat memahami datang Nabi SAW menjelaskan maksud dari ayat tersebut nah demikian jelas dalil siapa yang kembali kepada dalil Quran dan Sunnah jelas bagi dia kebenar kebenaran nah wadzakar al-amsilat wadzakar al-amsilat alahu wa ma nazala jumlatan wa pas sholat sunnah nabawiyah وبين ان من قبل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد قبل عن الله واطال النفس في هذا الموضوع فهذا الكلام يدل على انه يرى ان الله ما ترك لنا شيئا مما اراده منا الا ودلنا عليه في كتابه او سنه نبيه صلى الله عليه وسلم وان الله ذكر في كتابه كل ما ينفع المسلمين فلا خير الا دل عليه ولا شر الا حذر منه وما سقط عنه فليس لاحد ان يجيب فليس لاحد ان يجيبه على احد ان يوجبه أو يوجبه على احد ومن ذلك امور العقيده بل هي اولى مما يذكره الله صل... سبحانه وتعالى ويدل عليه لانها لانها مما لا تستقل العقول بمعرفتها على التفصيل walizalika lam yatrukillahu subhanahu wa ta'ala amran mimma yajib i'tiqaduhu illa wa zakarahu lana fi kitabih aw zakarahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa zakar al -amthilah. lalu dia menyebutkan contoh-contoh ya wa manazala jumlatan wa fassalat husunnah itu contoh-contoh bagaimana ayat yang diturunkan secara jumlatan ya secara secara global ya lalu dijelaskan oleh sunnah nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam ya wa bayyana anna qabila an rasulillahi faqad qabila anillah dan Allah juga menjelaskan bahawa siapa yang menerima dari rasulnya ya berarti dia juga berarti menerima dari siapa dari Allah wa ma atakum wa ma atakum wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa manahakum anhu fantahu Allah memerintahkan apa yang dibawa oleh rasul ambil yang dilarang tinggalkan ya Barangsiapa siapa yang mentaati, mentaati Rasul, sungguh dia telah mentaati Allah. Ya, nah al ikhwah dijelaskan oleh Allah. Wa atal nafs fi hada al mawdu. Fahada al kalam yadullu ala anhu yara. Ya, ucapan ini kata beliau menunjukkan bahawa al anhu yara anna allaha an bahwa Allah ma tarakalana shay'an. Bahawa Allah subhanahu wa taala tidak meninggalkan sesuatu pun untuk kita mimma aradahu minna illa wa dallana alayhi fi kitabih aw sunnati nabiyih. Ya, Allah Subhanahu wa taala tidak meninggalkan sesuatu pun kepada kita mimma aradahu. Apa yang ia inginkan kecuali dia telah menjelaskan kepada kita di dalam Al-Qur'an dan sunnah nabinya yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Maknanya semua masalah terkhusus berkaitan dengan masalah akidah dengan masalah ibadah. Ibadah jelas tunjukannya dalilnya dari Quran dan Sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anna Allah dhakara fi kitabih kullama ma yanfa'ul muslimin. Allah menyebabkan menyebutkan dalam di dalam kitabnya Al-Quran segala sesuatu yang bermanfaat bagi kaum muslimin, semua. Apa saja yang bermanfaat bagi muslimin sebutkan. Bermanfaat bagi mereka dengan melaksanakan ini diperintah oleh Allah. Bermanfaat bagi mereka meninggalkan ini dilarang oleh Allah. Jelas. Diperintahkan mereka beribadah, disuruh mereka begini dan begitu. Ya, fala khaira illa dalla alai. Tidak ada kebaikan kecuali Allah telah menunjukkan. Ya, wala wala syarra illa hadzar min. Tidak ada keburukan kecuali Allah juga sudah menunjukkan kita kepadanya. Ya, telah mengingatkan kita terhadapnya. Wa masakata anhu falaisa li an yujibahu ala ahadin. Ya, kalau ab dan apa yang Allah diamkan, yang tidak ada perintah, tidak ada larangan, tak ada kewajiban bagi seorang pun yang mengatakan bahawa ini wajib untuk dia lakukan. Ya, wamin umurul akidah di antaranya adalah permasalahan aki, akidah yang kita berbicara tentangnya ayat lekwa. Walaupun secara umum ini perkaitan masalah akidah ataupun dalam masalah ibadah, terkhusus dalam masalah akidah, balhia Allah wa yadullu tentunya perkara ini adalah perkara yang paling penting yang paling utama Allah jelaskan karena dia merupakan kunci surga dengannya seorang menjadi muslim apa kafir ya mustahil Allah tidak menjelaskan kepada kita masalah akidah secara detail ya mustahil Allah jelaskan secara detail secara terperinci Nabi SAW jelaskan Liannaha mimma la tastaqillal uqul la tastaqillul uqul bima'rifatiha ala tafsir Ya ditambah lagi masalah akidah sebagaimana kita katakan masalah keyakinan masalah perkara-perkara yang gaib yang tak mungkin akal kita dengan sendirinya dapat mengetahui Bisakah kita mengetahui ma'rifatullah secara detail tanpa Al-Quran dan Sunnah? Tidak mungkin. Ya, tidak mungkin ayol ikhwah. Ya, oleh dalikah lam yatrukillah amran mimma yajib i'tiqaduhu illa wa dzakarahu lana fi kitabih au dzakarahu rasuluhu Oleh karenanya tidak ada satu pun perkara dari perkara-perkara akidah ini ataupun yang lainnya ya hal-hal yang wajib bagi kita untuk kita yakini kecuali dia telah menjelaskan di dalam kitabnya atau dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam sunnah jelas jadi permasalahan akidah masalah yang jelas. Ya, akidah, dalil, akidah, dalil, akidah atau masalah, dalil, masalah, dalil. Itu para ulama dahulu. Imam Ahmad bin Hanbal di dalam usul sunnah. Adakah dia berbicara masalah akidah panjang lebar dengan akal? Tidak. Dia hanya menyebutkan usulul akidah indana. Ya, dia sebutkan begini. Ini dalil, dalil terus demikian. Ya, tanpa bertele-tele, berdalam-dalam dengan akal dan lain sebagainya. Konsekuensi-konsekuensi akal Ya, kalau enggak begini nanti begitu, kalau begini jadi begini, begini begitu, filsafat dan lain sebagainya. Ya, nah. Naam, walamma dakhala walamma dakhala Asy-Syafi'i rahimahullah Baghdad, dakhala alaihi Abu Thawr, wa Husain al-Qarabisi, wa kana yahtalifani ila ashabir ra'yi wa innama dakhala alaihi lis bih. Fa sa'alahu Husain an mas'alatin, falam yazal Asy-Syafi'i yaqul Qala Allahu azza wa jal wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Abu Saurin hatta azlama alaina albayt patarakna bid'atana wattaba'na Jaid Tatkala ya Al Imam Syafi'i rahimahullah masuk ke Baghdad ini kalau berlalu kemarin kita sebutkan tentang kisah Al Imam Syafi'i ya lalu datanglah kepada dia Abu Saur ya Abu Saur dengan Husain Al-Karabisi yang mana mereka berdua ini adalah orang yang dahulunya di bawah pengasuhan apa namanya ashabur ra'i karena Baghdad dikuasai oleh mazhab siapa Imam Abu Abu Hanifah yang lebih condong kepada ra'yu ya karena sedikitnya dalil yang sampai kepada mereka ya lalu apa datanglah dia kepada Al Imam Syafi'i wa inna madakhala alaihi lisukhriyah dia hanya ngejek dia tujuannya ingin mengejek Al Imam Syafi'i Fasalahul husain an masalatin fa lam yazal syafi'i yaqul qala allah wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh husain al karabisi ini nabi, apa namanya al imam syafi'i setiap kali dipertanyakan ditanyakan permasalahan ditanyakan ya al imam syafi'i terus menjawab dengan apa qala allah wa qala rasul bagaimana pendapatmu tentang begini hal wahai syafi'i qala allah bagaimana begini qala allah bagaimana begini qala rasul ya Nah, demikian ahlul ilmi ayyuhal ikhwah. Adapun ahlul ra'i dia akan katakan nanti kalau begitu begini dia. Nanti kalau berarti kalau begini, oh begitulah. Dan terus demikian, sangkalan otak akal. Disangkal terus. Kalau nanti begini, oh jadi kalau begini begitu. Kalau begitu begini. Ini akal. Adapun wahyu, ketundukan akal dengan wahyu enggak demikian. Jika sudah wahyu berbicara, sami'na wa ata'na. na'a Waqala, ya qala Abu Saur. Lalu apa kata Abu Saur terakhir ayol ikhwah setelah mereka belajar dari al-imam al syafi'i? Hatta azlama alayna al-bayt. Fatarakna bid'atana, wa taba'nahu. Sampai gelap bagi kami rumah ini. Lalu kami tinggalkan bid'ah ah kami dan kami mengikuti beliau. Yaitu al-imam al syafi'i. Sebagai ya pengibar bendera as-sunnah di Baghdad ketika itu. Nah. اشتهر واشتهر عنه انه يقول آمنت بالله وبما جاء عن الله على مراد الله وآمنت برسول الله صلى الله عليه وسلم وبما جاء عن رسول الله على مراد رسول الله. اني معروف اني ايها الاخوه يا وشابا مليونيا نوكيل على الامام شيخ الاسلام ابن تيميه فتاوى اني كاتاكا آمنت بالله وبما انز وبما جاء عن الله على مراد الله. Aku beriman kepada Allah dan apa yang datang dari Allah yaitu Al-Qur'an ya ala sesuai dengan maksud Allah. Beriman kepada Allah dan apa yang Allah turunkan sesuai dengan apa yang Allah inginkan. Ini yang ketiga ini yang penting. Sesuai dengan apa yang Allah inginkan. Berapa banyak orang baca Quran tapi tak sesuai dengan keinginan Allah. Seperti ucapan Ibnu Mas'ud, kam min musibin kam min muridin lil khairi lam Yusuf. Berapa banyak orang yang menginginkan kebaikan tapi dia tak kena caranya, tak tepat caranya. Ya, nah ini. Lalu wa amantu bi Rasulillah. Aku beriman kepada Rasul. Wa bima jaa'a Rasulillah dan apa yang datang dari Rasul yaitu sun sunnah ala muradi rasulih. Ya, sesuai dengan maksud Rasulnya yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Ya, artinya ayuhal ikhwah sunnah ya juga mesti harus sesuai dengan maksud yang diinginkan oleh Rasulullah. Ya, bukan dengan apa yang kita inginkan sekarang. Kalau tidak ayul ikhwah, berapa banyak orang-orang sekarang yang berdalil dengan Quran dan sunnah untuk melegalkan perkara bid'ah. Sebutkan bid'ah sekarang. Mana yang tidak berdalil? Dicarikan dalil sama mereka. Ya, ini dalilnya baca Quran, ini kan baca Quran di malam ini. Ini dalilnya firman Allah. Barang siapa yang baca Quran satu hurufnya Sepuluh pahala. Dan terus dicarikan. Mereka buat amalan khusus dicarikan dalil u umum. Dan terus demikian. Ya, acara maulidan. dicarikan dalilnya. Ada dalilnya. Yang nyerempet-nyerempet sikit ambil jadi dalil. Oleh karenanya ayul ikhwah tidak diperhatikan sekarang mereka punya dalil atau tidak tetapi perhatikan apa benarkah dalil mereka cara mentes dalilnya apa kalau seandainya itu sesuai dengan dalil yang mereka bawa apakah sudah pernah dilakukan oleh salaf ini dia yang ketiga pernah nggak dilakukan oleh para nabi saw dan para sahabat tidak ketika tidak dilakukan oleh mereka menunjukkan dalil yang kalian bawa tak menunjukkan kepada apa yang kalian inginkan kecuali apa yang kalian yang sesuai dengan hawa nafsu kalian saja. Nah, demikian ayuhul ikhwah. Ya, sekarang iya dalil ya. Orang pada berdalil semua. Ya. Dan berdalil kepada apa namanya terhadap ucapan mereka ahlul batil bukan hanya sekarang dari dulu. Pembunuh siapa? Utsman bin Affan. Ya kan pembunuh Utsman bin Affan, mereka berdalil atau tidak? Berdalil. Berdalil dengan Al-Qur'an. Inil hukma illa Illa lillah. tidak ada hukum kecuali milik Allah dihalalkan darah Utsman, ya mereka bunuh para sahabat mereka bunuh orang-orang para ulama terdahulu berdalil, ya najul ekhwa sekarang tidak lagi melihat mereka punya dalil pak oh kalau sudah sama-sama punya dalil ya sudah tidak demikian lihat dalil mereka benar apa tidak, nah demikian, nah tuh Ukala, Ukala, Rhammahullah. Anas ghaibun, la tudrak. U عليك بالامر الذي يصلحك يصلحك. بال بالزمه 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 ودع ما سيوه ولا ولا تعاني. Nah, kemudian dia sebutkan dalam ucapan beliau yang lain, ya, yang ada di dalam Manakib alimah al an-nasu ghaib, la tudrak. Manusia itu adalah yaitu mencapai manusia adalah tujuan yang tak mungkin digapai. Fa'alaika bil amri, maknanya yaitu mencari kesenangan orang enggak mungkin kita gapai. Ya, Fa fa'alaika bil amri alladhi yuslihuka falzam. Ya, oleh karenanya wajib bagimu untuk ya, mengikuti perkara yang membuatmu baik lalu peganglah dengan kuat. Tak lain tak bukan kecuali dalil Quran dan sunnah. wa da' ma tu'ani ya tinggalkan selain daripadanya ya dan jangan kau lepaskan tadi dalil Quran dan sunnah tersebut ini ucapan beliau nah wa ma'lumun wa ma'lumun annahu la salaha illa bi mutaba'atil kitab sunnah wa huwa sa'irun wa huwa sairu ala hagal asli bi itsbati jami'il mu'taqidi mu'taqidi na'am Iya, dan jelas kata beliau la salaha illa bi mutaba'atil sunnah. <tuh> Tidak ada kebaikan, keberuntungan, kemenangan kecuali dengan mengikuti dalil Quran dan sunnah. Ya, makna keberuntungan di dunia dan di akhirat. Pengikut Quran dan sunnah keberuntungan bagi mereka di dunia dan di akhirat. Wa huwa sa'ir ala hadzal asl fi isbati jami' Dan beliau Al-Imam Syafi'i berjalan di atas pondasi ini di dalam semua penetapan masalah-masalah akidah beliau. Waqala rahimahullah fi mas'alatin min mas'alil iman. rahimahullah fi mas'alatin min masailil iman ma yahtajju alaihim Ya'ni ala ahli irja ahajju min qawlihi azza wa jal wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin حنفاء ويقيم الصلاة ويؤت الزكاة وذلك دين القيمة Beliau tetapkan masalah akidahnya ayol ikhwah dengan dalil Quran dan sunnah. Oleh karenanya beliau alimamu syafi'i rahimahullah berkata tentang masalah-masalah iman. Yang mana di situ permasalahan iman ini orang-orang murjiah menyelisihi ahlu sunnah. Ya, am ya ma yahtaju alayhi yani ahla ahli irja ya ala ahli irja yang mana alimah musyafi menyebutkan tentang masalah iman dalam rangka membantah orang-orang murjiah apa kata murjiah tentang masalah iman ya bahwa amal tidak masuk bagian dari I? iman ya iman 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 dalam hati adapun amal tidak masuk pada bagian iman ini orang-orang murjiah Nah, dibantah oleh Imam Syafi'i dengan firman Allah Subhanahu wa taala yang mengatakan bahawa amal termasuk bagian dari I? iman. Apa kata Imam Syafi'i? membawakan dari surah Al-Baqarah ayat 5. Wa ma umiru illa liya'budallaha mukhlishina lahud din. Unafa wa yuqimussalata wa yu'tuz zakah. Wa yuqimussalata wa yu'tuz zakah wa dhalika dinul qayyimah. Ya. Dan tidaklah mereka diperintah kecuali ya agar beribadah kepada Allah dengan ikhlas ya lalu dia sebutkan dan mendirikan salat serta menunaikan zakat itulah agama yang lurus baik Allah masukkan enggak masalah masalah amal dalam masalah iman masuk atau tidak ayul ikhwa jelas Allah perintahkan juga di sini apa salat dan puasa oleh karenanya Imam Syafi'i jelas afwan salat dan zakat di sini dia katakan berarti salat dan zakat dia merupakan bagian dari amal masuk pada perkara iman. Ya. Sedangkan Ahlul Irja, orang Murji'ah menyebutkan sebanyak apapun amal dia itu tidak dapat menambah iman. Apabila orang sudah mengucapkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah maka imannya sudah langsung seperti imannya malaikat. Tidak akan turun dia jika dia bermaksiat tak akan bertambah jika dia ta taat. Ya, kata dia. Dan dijawab oleh Imam Syafi'i seperti ini dan jumlah ayat yang lain yang banyak menyebutkan tentang bahawa amal termasuk bagian dari I? iman. Bahawa am amal penambah iman. Amal saleh penambah iman. Amal yang buruk penurun iman. Ya, siapa yang taat dia akan bertambah imannya. Siapa yang bermaksiat akan berkurang imannya. Terus demikian. Masih ada waktu saya. Baik, kita lanjutkan pada pertemuan berikutnya. Ya. Aktafi bi hadza subhanakallahumma bihamdik syadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.